Halo Unboxers, kali ini kita kedatangan lagi mechanical keyboard dari Vortex. Ini sesuai request beberapa teman-teman ya untuk mengunbox modular mechanical keyboard yang bisa menggunakan switch, Outemu dan juga Cherry MX. Nah, ini sebelum saya buka, saya juga menanyakan ke Vortex-nya apakah bisa menggunakan switch Gateron. Jawabnya adalah bisa, asalkan profil dari si switch Gateron ini adalah Cherry clone atau profilnya Cherry ya. Nah, saya belum tahu nih profil Cherry bagaimana, tapi saya kemarin mencoba membeli switch yang Cherry MX untuk nanti saya coba di keyboard ini ya. Keyboard ini bawaan defaultnya atau standarnya itu adalah Outemu, dan nantinya kita akan mencabut dan memasang switch dari si Cherry MX. Ini agak susah bukanya ya. Ini adalah Vortex VX87 modular 10 keyless atau TKL keyboard, dan ini memiliki fitur atau fungsi full RGB, ada softwarenya, terus anti rollover, anti ghosting, ada 12 multimedia shortcut, serta ada makros ya sampai 32 program, dan standar Outemu adalah 50 juta strokes atau pencetan keysnya. Cuman ini sayangnya bungkusnya agak penyok dikit, ya nggak ada masalah lah ya. Perjalanan jauh juga. Dan bagaimana isi dari si Vortex VX87 ini? Kardusnya standar ya, ini seperti ini saja, seperti Vortex yang sebelumnya saya unbox. Oke. Buat yang belum lihat Vortex VX5 yang saya unbox, kalian bisa klik video yang ada di sini ya. Ini isinya sederhana seperti ini. Kita dapat buku panduan dan juga warranty card. Oke. Dan juga ada keycap puller serta switch pullernya. Switch pullernya ini kecil. Biasa dari Vortex agak kurang bagus juga sih, kalau terlalu kecil kadang merusak si switchnya. Oke. Ya, inilah keyboard Vortex VX87 modular. Yang saya beli ini switchnya adalah merah atau red switch, dan nanti kita akan ganti dengan beberapa switch dari si Cherry. Saya udah beli switch Cherry, itu ada warna merah, pink, black, terus ada biru juga dan coklat. Nanti kita coba pasangkan. Ini suaranya tidak seberisik yang biru kemarin ya. Yang dari Kodo itu biru, terus Vortex yang sebelumnya itu merah juga. Saya cocok yang merah dan coklat, tapi saya lebih senang yang coklat sih sebenarnya. Ada efek bumpy-bumpy-nya sedikit dibanding yang linear seperti merah atau pink. Oke. Keyboard ini dilengkapi dengan port USB yang gold plated, kabelnya juga braided cable, serta memiliki pelindung kabel seperti ini. Panjang kabelnya 1,8 meter. Dan Vortex menamainya Resistant Textile Cable. Kalau kita pindah ke bagian atasnya ini, backlit dari keyboard ini adalah 16 juta warna yang full RGB, serta mode atau spektrum bisa diganti-ganti baik menggunakan kombinasi tombol maupun menggunakan software yang diberikan. Nah, karena ini seri VX87, harusnya kan softwarenya untuk VX87. Ternyata dari si Vortex-nya memberikan software khusus untuk Vortex series VX7. Berarti kita bisa menyimpulkan bahwa board atau chip yang ada di dalamnya ini adalah sama dengan Vortex series VX7 juga. Di bagian belakang keyboard ini, semuanya menggunakan plastik ABS dan ada karet grip di pojok-pojoknya serta di height adjusternya juga. Yang di bagian ujung memiliki tekstur silang-silang atau kotak-kotak, namun di bagian head adjusternya ini karetnya solid polos. Vortex series VX87 modular ini juga memiliki kabel manajemen di bagian bawah keyboardnya. Kalian bisa meletakkan kabel untuk outputnya ini di tengah, di kiri maupun di kanan, sehingga bisa menyesuaikan layout dari meja komputer kalian. Dan dari bagian bawah keyboard ini kita bisa melihat ada cekungan seolah membentuk huruf X yang membuat keyboard ini lebih stylish. Namun tidak ada tempat untuk menaruh keycap puller seperti keyboard dari Kodo seri Cavalier.
Berikutnya mari kita lihat bagaimana fitur-fitur backlit yang disediakan oleh keyboard ini. Gunakan kombinasi tombol Fn dan Insert untuk merotasi warna yang disediakan oleh keyboard ini. Cara lainnya juga bisa menggunakan software dari Vortex series. VX87 ini menggunakan software VX7 karena boardnya atau chipnya ini sama. Untuk mempercepat atau memperlambat efek dari backlitnya ini, kalian bisa menggunakan kombinasi tombol Fn dan arrow kanan atau arrow kiri. Untuk mengurangi intensitas cahayanya, gunakan tombol Fn dan panah atas atau Fn dan panah bawah. Tapi ini khusus untuk mode warna solid dan tidak bisa untuk warna sparkle atau breathing. Ada mode khusus yaitu Fn dan tombol pause untuk mengganti semua warnanya ini jadi putih. Tapi putihnya ini tidak putih murni, agak keunguan sedikit meskipun settingannya sudah maksimal ya. Di RGB 255, 255 dan 255. Kalian bisa mematikan backlightnya dengan menekan kombinasi tombol Fn dan print screen. Fitur lainnya yang disediakan oleh keyboard ini adalah multimedia key, mulai dari F1 hingga F12 menggunakan kombinasi tombol Fn. Sayangnya di keycapsnya ini tidak ada simbol atau logo untuk menunjukkan fitur tersebut. Kalian harus mempelajarinya dari buku manual atau menghafalkannya dan juga men-setnya di makro jika kalian mau. Sekarang mari kita dengarkan tes suaranya menggunakan mikrofon dengan jarak 20 cm dari spacebar. Lalu kita coba fungsi N-key rollover dari keyboard ini. Biar mudah, kita pencet semua tombolnya bareng menggunakan handphone ini ya. Kita letakkan tidur seperti ini, lalu kita tekan handphonenya agar tombol-tombol di bawahnya kepencet semua, teman-teman. Ini sangat bermanfaat buat kalian yang sering menggunakan kombinasi tombol dari sebuah keyboard agar memunculkan fungsi-fungsi tertentu dari sebuah software atau game ya. Terkadang kalau keyboardnya tidak ada N-key rollovernya, tombol itu gagal dipencet kalau kombinasinya terlalu banyak. Lanjut lagi, kita coba ganti switch Outemu Red keyboard ini menggunakan switch dari Cherry MX. Saya sudah beli 6 buah switch Cherry MX, warnanya berbeda-beda semua. Dan kita pasangkan di keyboard ini. Sebelumnya ya kita cabut dulu menggunakan switch puller. Yang saya gunakan ini adalah switch puller dari Rexus Legionnaire karena ujungnya ini lebih lebar daripada bawaan Vortex. Switch dari Cherry MX ini ada yang warna pink atau ini disebutnya juga silent red. Lalu juga ada black. Kita pasangkan aja yang black duluan. Lalu kita pasang yang red atau merah. Kita pasang yang pink atau silent red. Lalu yang brown atau coklat. Dan kita pasang yang biru dulu. Baru yang terakhir nanti kita pasang warna silver. Ini kita pencet menggunakan ini ya, langsung dengan jari. Nanti kita coba pakai keycapsnya.
Sekarang coba kita pasang keycaps-nya, nanti kita taruh juga di meja. Jadi kesimpulannya adalah buat kalian yang tidak terlalu suka full size keyboard, kalian bisa menggunakan keyboard ini. Keyboard ini bisa menggunakan Outemus Switch dan juga Cherry atau Gateron dengan Cherry Profile. Harganya 500 ribuan dan kalian bisa membelinya di toko online. Pilih marketplace yang menyediakan gratis ongkir agar pembelian kalian tuh jauh lebih hemat lagi. Dan sebagai bonus ada juga tes kedua. Kali ini mikrofonnya saya letakkan di atas keyboard lebih kurang 7 hingga 10 cm. Terima kasih sudah memilih dan menonton video ini hingga selesai. Sampai jumpa di video selanjutnya. Salam jutaan unboxing.